Ci yɛn ja̱ŋ liɛŋɛ jɛ gɔaa. Thil nuɔ̱ɔ̱ri nyuak rɔ̱diɛn ko̱r. Palɛ ka̱cni tɔ ka̱ŋ ka̱ŋ yɛ kä ŋa̱t däŋ kɛ jɛ tɔ. Ɛ gar tɔ lɛl kɛ rɔ̱diɛn kɛ nyin yio̱n kä Jubɛ tɔ. Nuɔ̱ɔ̱r ɛ kɛl. Gar kɔn White Army ka thi̱n very strong. Kɛ ni̱n bi wek kɛ wä tɔ. I think bi lɔcdan tɛɛth kɛ unity nyuɔ̱thkɛ. Ci mɛ nyuɔ̱th ni jɛ mɛ. We are working really hard. Kä wä bikɛ dhil jal kɛɛl. Kɛn gua̱thnikiɛn diaal ni kä Mayɔm. Ciɛ tämɛ mia̱ ca nyuɔ̱th dholi buli ni. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ dee duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk puc dee na yot ku la wä wi̱c muɔ̱ɔ̱n jak guic. Walɛ dee jiɔni yɛ thank you kɛ unity cia nyuɔ̱th, cia nyuɔ̱th nɛ kɔn kä ji̱ Canada kä ŋuɔ̱t ɛ mi ku yɛn ɛ follow. La share message ni kɔn kɛ wä ti̱t wäkɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. So wec nuɔ̱ɔ̱ri thank you walɛ. It's all about nɛy ti kɔn ci wä kä Canada. Jiökɛ thank you. Kä ca ilät kɛ kui̱diɛn kɛ kɛn kärɔɔdiɛn. La̱t kɛ jɛ kɛ kui̱ nɛn kɔn ëë ca waŋ Nathir. Kä thank you to you kɛ min an ci kulɛ lɛl in ci nyuɔ̱th wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ɛn kuat a lar a walɛ chemical ëë ci kɛn dee use ca ŋa̱c ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca guic. Cikɛ kɛn nɛy ti kɔn tekä Jubɛ kɛn kärɔɔdiɛn. We alert them any step. Any step mi tɔt mi ca dee kuany la kuan ŋa̱cni jɛ kin kɛn ni thuk wee dee kɛ cuk gua̱a̱th nan bɛ wä thi̱n. Cuɔrɛ diɛɛr